Ez an da gontañ deoc'h istor Lili, un Nedeleg dic'hortoz. Lili a oa piler koad. E oa deuet eo graet 'na marc'had da zont da Pilkoad 'ba Karnoed, forzh Karnoed. Ha Yann ha ket un tammig loñch, chiminal bras 'oa. Koad 'na-eñ, moaien 'oa dont oc'h ober tan. Met pezh 'oa diaes-etoc'h 'ba an tu-se, den ebet a salue dezhañ. Kaer da youl ar bonjour ha bonsoir d'an dud, den ebet a responte. Hemañ a oa trist, trist ha fenoz un nozvezh Nedeleg Tristoc'h c'hoazh e oa. Degouezhet 'ba e di, hon eus graet tan 'ba chiminal. Trempet e soubenn o devoa bouezet d'hon gober. Kemer gader a oa dirak an tan. Aze oa huñvreal. Eus ur Nedeleg plijus e oa bet 'ba paset. Gant ma zud, gant ma div c'hoar, leun a joa 'ba'n ti. Ha setu, piv, ma soaz ma-unan. Oh, un taol trumm zo bet war an nor. Echu eñvorel. An souezh eus igor nor, piv 'neus gwell, un den, zammet gant ar vell-sac'h. Soñjet ouzhtañ. Hemañ a lâra moaien zo dimp mont-tre. Me ya tre, 'lâra Lili. Lakaet he sac'h an douar. Eo zo aet tal an tad da dommiñ diwar. Ha yon eus lâret da Lili, peogwir ni zo en daou, ni zo en da goaniañ asambles. Lili oa spontet net. N'a ket me ur vol a zoub anezhañ da zebriñ. Ha ma oa dont lod anezhi. Gant Nanel, hanter-volad, 'vefe din aon. Sur, sur 'oa pred Nedeleg, treut, treut et treut. Met petra zo degouezhet? Un estrañjour 'neus tennet ouzh e sac'h un douger. Lakaet eo an dorn, an daol, sortiet 'neus asidoù, fourchetez hag gwer ha tout an traoù. 'Neus tennet ur voest bras. Benn digor ar voest-se. Peseurt wezh e teie ouzh-ti? Oh là là, saourus! Iliz Eledon-Goz, sabatuet. Oh, hag kig, hag frouezh, hag legumaj, traoù ha traoù ha traoù tennet, hag gwin! Ya, gwin a oa eo. Ha Yann eus lâr da Lili, allez, ramp an ouzh taol. Lili 'neus debret, yoet mat, hag eus selaouet 'neus piv un estrañjour a oa kozhet ouzhtañ diouzh broioù na paset, traoù iskis evit Lili. Lañs ha gwell, iskisoc'h c'hoazh. Hag Lili na yo un tammig, oa ket bouezet d'an gober. Ha kouezhet he benn war an daol, e oa skuizh, e oa kouchet. Estrañjour 'neus dechet tout an traoù lak war penn an daol hag e oe kuit. Met a-raok mont kuit on a lâr da Lili, me zo c'hoant da reiñ ur prof deoc'h. Ur prof war vazh. Hag on lâre 'benn zegouezher deut labour 'po ket me c'hwel 'ba anezhi ha te eo tan 'ba penn-all. Aesoc'h 'vo deoc'h gober tan. Ah, soñj a raen, trugarez deoc'h kwa. N'a ket netra da reiñ d'un estrañjour, non. Bon. Emañ zo dihunet. O dihuet da vintin, kaoz Yann a koucha mat. Oe da zizourat maez, ha Yann eus gwelet a-lafou Victorine e oa jarl c'hoazh. Ha Yann lâre, oh là là, james ez ez eo abretoc'h en-dreuz, sur ma klañv. Yann zo aet da wel ha Yann hep Victorine, Victorine! Ya, glev ar vouezhig oan. Piv eo? Mai Lili, deit-tre. Evit orin mizoù klañv marteze c'hoazh? Oh nann, lâre-hi, ma 'm eus lur, zeol, yen eo. A-benn ret ket bil, me zo an ober tan doc'h. Hon eus graet tan, 'ba 'r fourno, Victorine ar fourno. Hag eo lâret e Victorine, ma garfec'h dont da zebriñ merenn ganin, me 'vefe kontant 'oar. Ah ya, me 'vefe kontant eo, me 'meus lâret da ma zi o komer dont da Chann hag Marianne da zont da zebriñ amañ. Me 'lâr dezhe dont da ma si, e zebro tout 'sambles. War ar boued 'vo. Hag e vez digouezhet da kreisteiz, 'n em lakaat en taol, yen eus debret, yen eus yoet mat, yen eus kanet, ha tout o doa joa gante ganti. Hag tammig diwezhatoc'h, Victorine 'lâre, ma se me 've poent din mont da gêr memestra. Met 'uion ket ma gallin mont ma-unan. Kozh tammig ma tomm ma fenn. Ha yon a meur ket bil, Victorine, me zo da gas nor da gêr. Ha mail a Richan, me zo memestra, hein. Ha Marianne, ha yon eus kaset e tout da gêr. Hag deus ar lec'h, Un tier-komers zo aet d'ober ar komision ha goul 'oa bet gante. Pebezh pazenn Nedeleg 'vat ! Oh ya, lâre james ez eus bet àr an Nedeleg noz. Ni 'neus kanet, ni zo ni 'neus yoet, ni 'neus debret leun a c'hoant. Hag Hi a lâre c'hoazh Ni zo bet pet Galili Piler-Koad. N'eo ket moaien kaout un den ken jentil hennezh. Hag Lili n'a ket ganet ar fortun non. Met pezh 'na ganet 'oa un estim deus an dud ar c'harter-se. Hag an diboan dezhe 'veze lâret bonjour deomp. Veze ar bonsoir do. Veze wechoù pedet da vezan da intasat. An dreuz oa gwashoc'h evitañ, prizusoc'h, e tout an argant 'nefe bet. Ha setu me istor.